unboxing 3D water pump. ...3D water pump konektor dinamo DC 9775. Tebalnya barbar watt. Ya, ternyata kita dapat warna yang merah. 3D water pump. Harga 75.000 Tokopedia. Bahannya cukup tebal, keras. Lubang sap ini tipe D. Lubang tipe D 775. Bagus bahannya, tebal. Dengan 2 baut panjang. 3 baut. Sekali lagi, untuk propeller atau kipasnya baling-balingnya ini tipe D ya, bukan bulat gitu. 775 cari yang tipe seperti ini, 12 volt, 12.000 rpm, tipe D. Oke, kita tes.
Oke, ready. Saatnya kita tes.